Thank you dokter Devia. Jadi kemarin tuh aku sempat 4 hari apa 5 hari berturut-turut ke dokter Devia terus. Itu aku benerin gigi, karena gigi aku patah terus, gigi tambelan aku lebih tepatnya. Jadi sebenarnya gigi aku nih dulu kelinci, tapi lama-lama tuh jadi mendek dan jadi super sensitif. Pokoknya jadi pendek, jadi rata gitu lah, lebih pendek. Terus akhirnya aku bikin gigi kelinci. Nah kemarin itu sempet 3 hari berturut-turut, setiap bangun tidur patah, selalu kayak gitu, tiap bangun tidur. Terus aku cerita ke dokter Devia, kenapa ya aku setiap bangun tidur tuh selalu patah. Aku tuh gak makan aneh-aneh loh, gak makan makanan yang keras. Terus ternyata aku itu kayaknya ada bruxism, gak tahu cara baca gimana. Pokoknya kalau misalnya kita tidur, aku tuh kayak gitu-gitu lah. Itu bikin gigi aku kekikis, terus jadi pendek, jadi patah. Apalagi gigi tambelan yang kelinci itu kan pasti gak sekuat gigi asli. Akhirnya sekarang aku kalau bobo harus pakai mouth guard. Ini udah dibikin, dicetak kemarin. Bayangin 3 hari berturut-turut aku bolak-balik tiap bangun tidur gigi patah. Jadi sekarang bobo harus pakai ini. Dokter Devia penyelamat lah. Ya, mesti bobo deh. Mirip retainer tapi ini kayak letoy gitu. Nih kayak gini. Jadi kalau misalnya aku bobo, aku tuh nggak gesek-gesek gigi lagi. Gigi kita. Siapa yang bobonya suka gesek-gesek gigi harus segera ke dokter gigi. Kalau enggak dalam waktu 5-10 tahun gigi kalian bakal pendek, lama-lama habis pas masa tua. Pas aku google bruxism itu faktornya ada banyak sih. Bisa jadi karena kebiasaan, bisa jadi karena stres. Dan rata-rata aku lihat, nggak tahu sih ya, symptoms ADHD tuh banyak yang bruxism juga, tapi nggak tahu sih ya, takut sotoy. Kalau misalnya orang rumah kalian yang kayak gitu, lebih baik kalian sadar, terus kayak aku, biar dilindungi. Saya bobo deh.